Kattara. Jekon da·si an·chingni dilgipa chairperson poraiataha. Johanni gittamgipa chittioni ong·a. Aro theme-ara indine ong·aha. Bebeo re·rurani Gitelko katchata. Gitelko katchata inemna. Bebeo re·rurani Gitelko katchata. Text-ara Johanni gittamgipa chitti, odhai 4-o, odhai 4. Angni dedrang bebeo re·ruraenga ine knanabate angni katchabata gri inemna iano donaha. Today's scripture portion is taken from 3 John chapter 1 verse 4, verses 1 to 15. Anga iako angni skigiparang uamang gipin jat ong·animin anga aganataha. Inonbana, unigimin ia kattarangara Johanni chitti ong·a. Johanara Jisuni sninggipa saksa ong·a. Ua chitti kan·dikbatgipa ong·a. Indiba kan·dikbatgipa ong·a. Indiba iano sakgittam manderangni gimin janapaniko nikna gita man·a. Iano Gaius minggipa seaha. Jean an·tangna bate dambebatgipa dilgipa. Johan an·tangna bate dambebatgipa dilgipa ine uina gita man·a. Una seatenga. Gaiusara Isolni kattani bebe ong·aniko uiani ja·mano ua bebeon, Isolni kattani bebeon ja·rike janggi tangaha ine nikna gita man·a. Bebeon ja·rikgipa, Isolni kattani bebeon janggi tanggipa, bebeo ka·sagimin ine agana, ino skanggipao, Gaiusna angni bebeo ka·sagiminna inemna agana ino. Iano Gaiusara Kristoni nama kattani bebeo janggi tanganio silroro namrorogipa ong·a. Silroro namrorogipa aro bebeo re·ruragipa inemna iano Johan janapatenga. Aro uani giminan Johanara katchaana. Johan Gaiusni Jisu Kristoko uiani ja·mano, uni janggi tangani bewalrangna, uni dilanina ua katchaa, uni kamrangna ua katchaa inemna iano nikna gita man·a. Aro gnigipa uni kamara hospitality ine agana. Iano uni ka·sae dakani nama kamrang on·gilanirangara, uni nama kamrangara sakgipinrangna mesokani ong·aha. Namgipa mesokani ong·aha. Aro indake uno iano aganangkuenga. Ua bongagipa poto, ka·sara jongadarangna, oe agittalrangnaba nang·ni dakanirango na·a bebeni kamko ka·aha, ine agana. Bebeni kamko ka·a. Iano ua an·tang baksa bakrimenggipa aro an·tangko ja·rikenggipa uamangnasa namako dakaijahana, indiba agittalrangnaba namen dakana, agittalrangnamangba uara namen daka, mamungba peng·pa dingtangani grian ua namen dakaha. Gaiusni spiritual life-ara sakantinan ra·chakna amani ong·a inemna iano mesoka. Sakantinan uko bebe, uko ja·rikenggiparangna, aro uni ka·rimskarangna, aro sakgipin uigija agittalrangnamangba uni kamrangara ra·chakna amani ong·a. Apsan daken ua kam ka·a, apsan daken on·anirangko daka, apsan daken ka·sae daka inemna nikna gita man·a. Ua Isolni kattana bama aro bebeo re·rura·a inemna Gaiusko iano janapa. Aro gnigipa mandekoba janapkuenga. Gnigipa mande, uan potsko aganenga, Diotrephes. Diotrephes ine gam·atama maike gam·atgenchima. Uandake uani giminba aganenga gnigipa mande Diotrephes. An·tango rasong man·gipa ong·ana biade. An·tangni uianiosa biade dilana. Inonbana an·tangni ska gitasa daka aro an·tangko uibata ine mesoke dilgipasa ong·ana ua mandede. Isolni nama gunko uni janggi tanganio nikna gita man·jana ia Diotrephes ingipaode. Uni gimin ua mandeara Isolni Gisik Rongtalgipani dilanichi mondoliko dilgiparangkode biara ra·chakna man·jana, indiba an·tangni uianiosa biara dilana. uako janapenga. Aro gittamgipa mandekoba iano janapenga, Demetrius ingipa. Demetrius ingipaba, uaba mondolio kakketaro bebeo kam ka·e dilgipa ong·ana, iaba. Mondolio kakketaro bebeo kam ka·e dakmesokgipa dilgipa. Iano uaba Gaius gitan Isolni kattana bamgipa, Isolni kattana bamgipa ong·a. Ia kan·dikgipa chittiongoba sakgittam manderangko janapaha, Gaius bebe ra·anio ka·saaniko man·gipa inemina nikna gita man·a. Aristarkusara gaora de·gipa aro Demetriusara namgipa bebe ra·gipa, example on·e, nama example ong·e bebe ra·gipa, namako dakmesoke sakki on·gipa inemina nikna gita man·a. Sakgni manderango Johan chu·ongnikaha aro katchaaniko janapataha. Ia sakgni manderango, ia chitio. Dengmana Jisu Kristoba uamangni kamo katchaa inemina an·chingba uiatna gita man·a. Maina Johan an·tangan Jisuni sninggipa ong·a aro uan katchabee mina janapatenga aro uamango Kristoba uamangni bebe ra·ani kamo katchaa inemina an·chingba uiatna gita man·a. Unigimin da·o an·ching pagitchamrangni an·chingni mesokanggimin bebe ra·anikoba niatna gita niangskana. Pagitchamrangni bebe ra·anio re·ruraaniko, bebe ra·anio re·ruraanikoba nipilatna. An·chingna ia programni mongsonggipa programo dake aganenga. Isol baksa re·ruraani inenbana iano themeko dona. Isol baksa re·ruraani. Aro iano Noani gimin agana. Noani gimin. Noa mandesal aro uni chasongo namsranggipa ong·achim. Noa Isol baksa re·ruraachim inemina agana. Noa Isol baksa re·ruraachim. Namjabegipa chasongo Isol Noao katchabeaha. Noani chasongo manderangni namjabeaniko an·chingni Isolni kattao janapaniko an·ching nikna gita man·a. Ua chasongo namjabeani giminan manderangko gimatna Isolni plan dongaha. Aro indake namjabegipa chasongo Isol Noako jokatani kamko ka·na uko jakkalaha. Jokatani ringko rikna uko ge·etaha. Aro Noa Isolni kattarangko maniaha, bamaha. Isol Noani kamo katchaa ine nikna gita man·a. Isol uko jakkalaha ine an·ching nikatna gita man·a. Aro gnigipao Abrahamni kamko an·ching nikatna gita man·a. Uan bebe ra·ani pagitcham ja·pang. Abraham Isolko manie uo bebe ra·e, re·rurae, uni namnikanio janggi tange jatrangna patianiko ra·baaha. Jatrangna patiani ja·pang ong·aha inemna nikatna gita man·a. Abrahamara Isolni kattako knachaka aro Isolni kattana bama ine nikatna gita man·a. Isolni kattana misilgipa, aiao inmangipa kamrangko ge·etomangba Abraham bamaha. Jekon an·ching ua uni depante saksa mangmang Isaakko bude pao man·achim. Aro uko Isol an·tangan bi·pilaha, uko ganchio so·otenba Isolna boli on·na gita nangachim. Uako daknamangba Abraham an·tangni ka·tongko rakjaha, Isolna bamaha, Isolni kattako manigipa inemna Abrahamko an·ching gisik ra·atna gita man·a. Uan bebe ra·ani, Abrahamni Isolo bebe ra·e, re·rurae janggi tanganiara jatrangna patianiko on·aha. Aro gittamgipao Josepni giminba an·ching nika niatna. Uaba an·chingna pagitcham ong·e, an·chingnaba namgipa dakmesokgipa ong·a, bebe ra·anio. Kakket aro bebeo re·rurae janggi tanganio ua nokkoloni chubatta gadangona ra·doako man·gipa ong·a. Josepara. Josep, dambeonin Isolna kengipa ong·a inemna an·ching nikna gita man·a. Aro ua Isolni mikkango kakket bebe ong·en re·ruraha. Aro Isol uni janggi tanganioba katchaa inemna nikatna gita man·a. Josepni janggi tanganioba Isol katchaa. Aro Josepko Isol ra·doa inemna nikatna gita man·a. Josepko Isol ra·doaha. Ua dambeonin nokdango uni bang·bea adatangrangchi mitchiako man·a. Mitchiako man·enba uko palata, nokkolna palatako man·a. Aro ua nokkolna palaniko man·engmitingo, ja·ajak kainbana sal rakao palako man·engon, aiao inmanpile, badita duk ong·engachim, ian dakgipa dukrangba uni gisikara ua dimeljaha Isolo bebe ra·ani. Aro jensalo ua nokol briangenbana nokol ong·e dongengachim ua somoio mangba ua Isolna kakket ong·aha. Aro nokol ong·e janggi tangengmitingo mangba Isolna kakket aro bebe ong·ani gimin uko dal·batsa chubatgipa gadangona ra·doani nikatna gita man·a Josepko. Aro indake ong·engon ua majoanirangkoba man·aha. Josepara majoanirangkoba man·a ine nikatna gita man·a. Indiba ua Isolni mikkango kakket aro bebe ong·e re·ruraoni on·tisaba re·sretjaha. Josepni janggi tanganiko an·ching nikatna gita man·a. Isol uni janggi tanganikoba namnika aro katcha inemna nikatna gita man·a. Ua majoanirangko man·engon mamung dakeba pap ka·jaha, batesa ua unoni kataha, aro Isolna kene ua janggi tangaha, aro uni giminan Isol uko ra·doaha. Aro una agreba anga Jobkoba gisikatna gita sikenga. Jobni janggi tanganikoba an·ching nikatna gita man·a. Jobba Isolna kengipa, Isolna gisik ka·tongchi bebe ra·gipa ong·a inena. Isolni kakket aro bebeo re·ruraanina Jobkoba uni jikgipa indine maniengachim. Nang·ni namsranganiko aro ramsranganiko, nang·ni namsranganiko na·a rim·king kingkuengama? Isolko jechake sibo inemna uni jikgipa uko aganengachim. Jensalo Jobara namjabegipa obosta ong·engachim, ua chaktogijagipa saknaaniko man·engachim, uni be·eno pariarigipa ong·engachim, dongtogijagipa obosta ong·engmitingo uni jikgipa uko Isolko jechakchina aganaha. Ua be·enni gita bilgribejok, ua saknaanirangko man·e an·tangni ka·kitenggipa, sa·dikenggipa be·ennasan, be·enkosan bia siksikna bil dongainaba dongaha. Indimangba ua gisikni gitade ua Isoloni mamung dakeba bilgriako man·jaha, Isolo bebe ra·anide. Uni gisik ka·tong bil gimikchin ua Isolo bebe ra·aha, Isolni kakket ong·anio, bebe ong·anio, uni rongtalanio ua ning·tue bebe ra·aha. Uni giminsa ua Isolko watgaljaha. Uni jikgipako ua indake agana. Goka me·chikrangoni saksani agana gita na·a agana, inemna ua agana. Job odhai 2 pod 9-o agana. Kakket bebe ong·e re·ruraoni Job re·sretjaha. Uni janggi tangani an·chingna dakmesokani ong·aha. Ua Gitelni namnikaksa baseaha. Ua an·chingni obostao, an·ching Jobni obostao an·ching an·tangtangko donatgenchim ong·ode an·chingde, haida, adita anga kakket ong·e janggi tangenga, angna mainan dakgipa obostarang sokbaenga, anga Isolkon watgalaigenok inenba an·chingde indakgipa obostarangona re·anggenokchim. Indiba Job indake ong·ja, ua Isolni kakket ong·aniko, rongtalaniko, bebe ong·aniko uie ra·anio, ua duk ong·begipa, saknabegipa obostaon ua Isolko watgaljaha inemna iano nikna gita man·a. Isolni namnikakon ua baseaha. Isolni namnikakon ua baseaha. Indake Jobara kakket ong·gipa ong·a inemna nikatna gita, Isolna kakket ong·e re·ruraha ine nikatna gita man·a. Uamangni chasongo an·chingni pagitchamrang, uamang katchaanirangkoba chagronga, duknirangkoba chagronga, saknaanirangkoba chagronga, neng·nikanirangkoba chagronga, uamangba. Indiba uamangni gisik ka·tong bil gimikchi an·chingni jokatgipa, tanggipa Isolko uamangni gisik ka·tong bil gimikchi igani ja·mano uamang mamung dakeba Isolo bebe ra·oni olgrokjaha, uamangni bebe ra·ao uamang rim·kingkingaha. Abrahamni dukko an·ching nikatna gita man·a, detangko so·otna baditan misilani ong·achim. Indimangba Isolni kattana bame ua uko chu·sokatengachim. Indiba Isol uko dingtangataha. Jobni neng·skimgipa aro chaktogijagipa saknaanirangko nikengachim. Ua somoioba ua gisikni gita batesa Isolo bebe ra·ani bilakaha. Isolni namnikakosa ua baseaha. Josepni janggi tanganioba ua badite duk saknaanirangko ua chagronga aro kratcha·anirangkoba chagronga. Indiba ua batesa Isolo bebe ra·aniko rim·kingkinga, Isolni kakket ong·ani rongtalaniko uienba uamang bebe ra·e janggi tangmesokangaha. Apsan daken an·chingni janggi tanganioba neng·nikanirang, duknirang, sinjetanirang sokbaa. Indiba an·chingni janggi tanganiora an·chingara Isolko katchatengama an·ching niatna gita man·gen. An·chingni janggi tanganiora an·chingara Isolko katchatengama? Ia chasongo Isolni an·chingko nangnikaniba bebeo re·ruraaniko nangnika. Ia an·chingni pagitchamrangni janggi tangmesokanga gitan an·chingkoba Isol bebeo re·ruraaniko nangnika. Job gita, Abraham gita, Joseph gita, aro Noa gita, uamang gita bebeo re·ruranikon nangnika. Uamang janggi tanga gimikko namgipa janggi tangmesokaniko janggi tangaha, Isolna bamaha, Isolna kenaha, Isolna janggi on·angaha. Ia somoi an·ching an·tangtangko niatna, angara Isolni katta gita bebeo re·ruraengama, bebekon aganengama, angni aganenggipa kattarangara. Angni janggi tanganiara bebean ong·engama, ba angni janggi tanganio tom·napanirangba dongama, kakketgijanirangba dongama, an·ching an·tangtangko niatna. Darangba darangni janggi tanganiko niatna nangja, an·ching an·tangtango niatna gita man·a. Sakgipinde name nika, indiba angni gualaniko anga an·tangan uia, angni chu·sokgijanirangko, angni ong·sianirangko anga an·tangan uia. Iandake an·chingara, an·chingni janggi tanganio Gitelko katchatengama inemna an·ching an·tangtangko sing·genchim ong·ode, an·ching janggi tanganio Gitel katchaja ine gita nikatna man·a. Gitel katchaja. Angni janggi tanganio Gitel katchajawa. Maina an·chingni bang·a chu·sokgijanirang, an·chingni ong·sianirang, an·chingni janggi tanganio gaora de·anirang, tom·napanirang gnang. Uako an·ching an·tangtangon sakki man·a. Indiba da·alni theme-de Gitelko katchatani ine agana, Gitelko katchatani. Maidakgipa janggi tanganio Gitelko katchatgen? Bebeo re·rurani inemna agana. Bebeo re·rurani Gitelko katchata. Gaius aro Demetrius, uamang bebeo re·ruraha. Aro uamangni janggi tanganiko Johan namen namnikbeha aro katchaa. Iano agana, angni dedrang bebeo re·ruraenga ine knanabate angni katchabata gri inemna iano Johan aganatenga. Unigimin ia somoio Gaius gita kakket aro bebeo dilgiparangko aro ja·rikgiparangko nangenga. An·chingni mondolio, an·chingni songsaro, an·chingni nokdangrango Gaius gita kakketgipa, bebeo re·ruragipa, Isolni kattana bamgipa, Isolna ka·sagipa dilgiparangko ba ja·rikgiparangko an·chingo nangenga. Indake ong·genchim ong·ode an·chingni mondoli silrorogen, aro an·chingni mondoli bilakrorogen, tangdororogen, aro an·chingni nokdangrangba silrorogen, tangdororogen, aro an·chingni songsarba, society-ba bilongen nitoe nitororogipa ong·gen, Isolni rasongna. Develop ong·rorogen an·chingni songrangba, Isol an·chingkoba ra·dogen, Isolni patianirang an·chingna suakbagen. Jedake an·ching nikatna gita man·a, Josepni kakket bebe ong·anio bang·a patianirangko ua suakpile man·aha. Aro Jobni janggi tanganiko ua chakchike Isolo bebe ra·anio, mamung dakeba bebe ong·aoni, Isolni bebe ong·ani re·siatjaha. Aro uni janggi tangani bon·chotdao una dunagni blessings-ko ua man·aha. Double portion blessings-ko ua man·aha ine nikatna gita man·a. Indiba an·ching ianona anga re·angjawa, indiba Jobni janggi tanganio bon·chotdao una gadanggni ua je skang janggi tanganio je kamrang man·e cha·anirang gnangchim una gadanggni bate ua man·e cha·bataha inemna mesoka. An·chingni janggi tanganioba Isolni patianirang indake ong·na gita man·gen. An·ching indakgipa kakket aro bebeo re·rurae janggi tanggenchim ong·ode an·ching silroro namroro ong·na gita man·gen. An·chingni nokdangrango, an·chingni mondolio, an·chingni songsaro indakgipa ong·na an·ching an·tangtangan an·tangtangko tarina gita gisik ra·atani ong·a. An·chingni mondolio beben indakgipa dilgiparangko ba indakgipa ja·rikgiparangko nangenga. Unon an·ching Gitelba katchagen aro an·chingko ra·dogen inemna aganna gita ska. Bebeo maidake re·rurana gita nanga, an·chingna Isolni kattao name daken agana. Bebeo maidake re·rurana gita nanga, Isolni kattao mesoka. Ephesus mondolio donggipa bebe ra·giparangna Paul chithi seata. Paul chithi seata. Ephesusrangna Paulni chithi odhai 5-ko anga gisik ra·atna gita sikenga. Odhai 5-ni pod 1. Uni gimin ka·sara dedrang gita Isolko ja·rikgiparang ong·bo ine agana. Uni gimin ka·sara dedrang gita Isolko ja·rikgiparang ong·bo. An·chingna Isol inditan ka·saa, ua an·tangni saksa kam·kam Depanteko on·jok. Na, maikai uo bebe ra·gipa gimagija jringjrotni janggiko man·gen ine agana. Aro Isolni an·chingna indakgipa ka·saaniko an·tangni Depanteosa on·aha. An·tangni Depante Jisu Kristosa on·aha. An·ching Jisu Kristo bebe ra·giparang ong·ode, an·chingara ka·saani dedrang ong·na gita nangenga. Ka·saani dedrang gita Isolko ja·rikgiparang ong·bo. An·chingara Isolko ja·rikengama? Ba a·gilsakni kusikosa ja·rikengama, iako an·ching niatna gita nanggen. An·chingde ia somoio janggi tanganiko niatgenchim ong·ode, bang·batan a·gilsakni kusiko am·e janggi tangbatanirangko nikna gita man·a. An·ching a·gilsakni kusikosa am·e janggi tangbata. Indiba iano ka·sara dedrang gita Isolko ja·rikgiparang ong·bo inesa an·ching iano an·chingkoba ia Ephesuso donggipa bebe ra·giparangna Paulara seatenga. Apsan daken an·chingkoba ia somoio an·chingkoba ge·etenga ine nikna gita man·a. Jedake Kristo an·chingna ka·saaha. Kristo an·chingna ka·saaha, aro an·chingba ka·saani dedrang gitasa ong·e ja·rikna gita nangengana. Aro una agreba anga pod 9-koba gisik ra·na gita ska. Gitelni namnika mai uko chanchie nie seng·ani dedrang gita re·rurabo. Gitelni namnika mai uko chanchie seng·ani dedrang gita re·rurabona. An·chingara Isolo bebe ra·giparang ong·a, Jisu Kristo bebe ra·giparang ong·a, aro Jisu Kristo bebe ra·giparangko seng·ani dedrang ine chana. Da·o an·chingara indide seng·ani dedrang gita ong·e janggi tangengama, ja·rikengama ine nikatna gita man·a. An·ching Josepni janggi tanganiko nikna gita man·a. Gitelni namnika mai uko chanchie ua namakon dakaha. Gitelni namnika mai aro Jobba nikatna gita man·a. Gitel maiko namnika ukosa dakaha. Ua uni jikgipani uko manengon, na·a nang·ni namanion Isolko, namanikon rim·kingkukuengama, inemna Isolko jechake sibo ine aganachim. Indiba uno Job uni jikgipako agana. An·ching nama namaksan Gitelniko ra·chakgenma, namgijakode Isoloniko ra·chakjawama inemna. An·chingni janggi tanganira namanirangkoba, namgijanirangkoba ra·chakna gita nanga. Una agreba pod 10-oni aganenga. Uni gimin namen dake nibo na·simang maikai re·ruraha. Uigijagipa gita dakgija, uigipa gita re·rurae cholko an·tangtangna brebo ine agana. Uni gimin name dake nibo ine agana. An·chingko name dake nina agana, an·tangtangni janggi tanganiko nipilatna gita nangenga. An·chingara maikai re·ruraenga. Ian an·chingni pagitchamani janggi tangne sokangna gita an·chingara Isolko an·chingba manienga. An·chingni manienggipa, an·chingni olakkienggipa Isolara dingtang ong·ja. Jobni olakkigipa Isolan, Abrahamni, Josepni olakkigipa Isolan, Noani olakkigipa Isolan. An·chingna iako dakna gita man·jawama? Sa bilongbeoba Isolona ra·bajawama? Uakosa an·ching niatna gita, chanchina gita nangenga. Uni gimin aganenga. Uni gimin uigija ong·nabe, indiba Gitelni namnika mai uko uibo ine aganenga. Aro aganangkuenga, drakka bitichi peknabe, maina uno duga namgija gnang, indiba gisiko gapa ong·bona. Drakka bitichi peknabe. Pod 18-o aganenga, drakka bitiara ong·a chuko miksongenga iano. Chuni namgijanirangko uia. Ia Bible-on agana, drakka bitichi peknabe, maina uno duga namgija gnang. Duga namgijani. Chu ringgipani bewalko, kam cholonko, uni janggi tangani bewalko an·ching uina gita man·a. Chu ringgipani bewalrangko. Uamang pekahon, mamangnaba kratcha·ja, mamangko daknaba misilja. Kenja. Aro uamang gaora de·aniba sokbaa. Uandake, uan duga namgijako uamang practice ka·anga jero. Chuchi pekahon, drakka bitichi pekahon. Duga namgija gnang. Indiba uarangko dake, uarangko ka·e janggi tanganiora Isol katchagenma, iako niatna, Isol katchajawa. Uni gimin, iano maiko agana, indiba gisiko gapa ong·bona. Gisiko gapa ong·bona inara, gisikara Isolni Gisik Rongtalgipachi gapatako man·skabona. Drakka bitichi ba chuchi peke na·a jekoba dakenga. Uani pal na·a Gisik Rongtalgipachi gapatako man·skabona. Gisik Rongtalgipachi gapatako man·e janggi tangbona ine aganenga. Gisik Rongtalgipachi gapatako man·e janggi tangenga. Gitrangko ring·e, aro mitele ring·anirangko ring·e, Gisikni gitrangko ring·e, saksa sakgipin baksa agangrikbona. Aro an·tangni ka·tongo Gitelna dokbo. Gitelna ring·bo aro dokbo. Ka·tongo Isolko mitelna sikani, olakkina sikani, an·chingni ka·tongo cha·suna gita nangenga. Gisik Rongtalgipani dilani kamara indake ong·a. Isolnasa rasong chataniko on·a. Uni gimin aganenga. Pangnan pilakni gimin an·chingni Gitel Jisu Kristoni bimungko Pagipa Isolko mitelbona. Pangnan pilakni gimin, pilakni gimin an·chingni Gitel Jisu Kristoni bimungo Pagipa Isolkosa mitelbona. Pilakni gimin, jedakgipa obostakoba chagrongbo, an·chingara duknirangkoba, neng·nikanirangkoba, katchaanirangkoba, mo, an·senganirangkoba chagrongbo, indiba Pangnan pilakni gimin an·chingni Gitel Jisu Kristoni bimungosa Isolko mitelbona. Isolkosa an·chingara mitele una rasongkosa on·na gita nangenga. Isol, Kristona kene saksa sakgipinna bambo inemna iano aganangkuenga. Aro una greba Filipirangoba an·chingna agankuenga. Jamani katta ian dongadarang, jerang bebe ong·a, jerang mikchikima, jerang kakket, aro jerang rongtala, jerang namnikani, jerang nama inani. Maiba namani ong·ode, maiba mitelani ong·ode, iarangko chanchibona. Uarangkosa chanchibona, an·chingni chanchina nanganirangara iarangkosa. Iarangko chanchion an·chingni gisiko uarangchisa gapataniko nangrikenga. Namanirangkosa, mikchikimanirangkosa, kakket ong·anirangkosa, rongtalanirangkosa an·chingni gisikora gapatna gita aganenga. Aro jerangko na·simang ango skie ra·aha aro man·aha inemna aganangkuenga. Aro knaaha, aro nikaha. Uarangko dakbo, unon tom·tomani Isol na·simang baksa ong·gen inemna agana. De, an·ching Isol baksa re·rurana maidake janggi tangna gita nangachim, ianon an·chingna ia chittirangon nikna gita man·enga. Isol baksa janggi tanganiara indake nikna gita nanga. Isol baksa re·rurana gita chol man·rikengon, an·ching Isoloni re·ekjana, Isoloni re·ekjana, indiba kakket aro bebeo re·rurana Gaius gita aro Demetrius gita, aro an·chingni pagitchamrang gita, an·chingara Isoloni re·ekgija janggi tangna inemna anga agana gita ska. Isol baksa re·rurana gita gisik rongtalgipako nanga. Isol baksa re·rurana gisik rongtalgipako man·na nanga, gisik rongtalgipachi gapatako man·na nanga. Maina gisiko gapa ong·boa ine an·ching nikaha. Gisiko gapa ong·boa. Una greba, gisiko gapa inaniara jekon gisik rongtalgipa, ue, Isolna somoi on·na gita nanga. An·ching an·tangaride beben janggi, kakket aro bebe janggi tangna gita man·ja. Indiba Isolna an·tango nama sikanirangko gapatchina Isolna somoi on·na gita nanga. Isolni kattarangko knatangna. Isolna, Isol baksa janggi tangna somoiko ra·na gita nanggen. Gisik rongtalgipasa an·chingko pilak bebegipa kamrangko ka·na dilgen. Gisik rongtalgipa gride an·chingara a·gilsakni kusirangko dakna skaigen. Unigimin an·chingara bebegipa kamko ka·nara gisik rongtalgipani dilaniko man·na gita nangenga. Unosa Gitelni katchaani gnang, indakgipa bebeo janggi tanganira. Janapgimin gita Noao aro Josepo Gitel katchaa. An·chingni janggi tanganioba indake katchagipa, Isolko katchatgipa kamrangkosa an·chingba ka·na gita nangenga. Ia somoio angni aganani indaken ong·a. Gisik rongtalgipa, an·ching an·tangari beben janggi tangna gita man·ja. Indiba an·ching an·tangtangni janggi tanganiko nipilatna gita an·chingna iano aganaha. Bebeo re·ruraanira Gitelko katchata inemna an·chingna dona. Gitelko katchatna an·chingara, an·ching changsade an·chingni janggi tanganiko nipilemna an·tangko on·aniko an·chingara dakna gita nangenga. Isolni nangnikaniara ian. Unosa Isolara an·chingko katchagen. Isol an·chingko kam ka·gen. An·chingni sikani dongna gita nanggen, aro on·kangani dongna gita nanggen, aro una an·tangko chu·gimik on·e janggi tangna decision-ko ra·na gita nanggen. Uno Isol an·chingko jakkalgen, aro Isol an·chingko namatgen. An·chingni nokdangko, angni personal life-ko, aro an·chingni nokdangko, aro nike an·chingni mondoliko, an·chingni songsarko namatgen. Unon Isolni ra·doani patianirang an·chingna suakkugen. Anga iako aganian angni kan·dikgipa agananiko matchotna gita ska. Isol sakantinan patichina. An·ching ia somoio an·ching gitko ring·angchina, an·ching git number, program-ni git number 5-ko ring·na, pagitchamrangni.